Uganda kutangira executive. Abahingi b'ebikeije bya shukari abarkwingira kampani ya Hima Sugar Limited omu district ya Kikuube batwire baine okwetombeito ahabwa omushoro gw'ebicweka bitano ahari 100 ebikampuni erikubasharaho burikupima tani y'ebikaijo. Kampuni ya shukari ekaba negira ngu ebicweka bitano ahari 100 neza kasasiro erikwija omu bikaijo baitu abahingi bagumize ngu kampuni nebagoboreramu biliyoni 2 na miliyoni 8 omu nkora egi. Biliyoni 2 na miliyoni 8 tuzoke nyonga mpandikira biliyoni 2.8 biliyoni. Okutanga kusoma okutenda kumanya kiburwaire anyu muhinji wansi natalinga tani nkabina ekikumasa nyoni babanyibire almost miliyoni nka 2.2 eziba kuba banyibire. Okwetombeita kwabo bakakutwara wa President Yoweri Kaguta Museveni nukwo kuragira kampuni zona okwemereza ekyo kwihaho ebicweka bitano ahari 100 okutandikana n'okwezi kwa 8 omwaka ogu. Baitu nobuyateireho ekiragiro eki abahingi b'ebikaijo omuri Kikuube nibagira ngu batwire nibashorozibwa sente ezo okuhityo bateireho akesharingo. Ekintu kino yakiragira okuviira ddala mu May omwaka guno 2025 naye abasajja abantu badde bateeka pamba mu matu era badde tebakiteekanga mu nkola naddamu nakisindika mu mwezi gwa August. 5% twamwoleka abasajja abo batunyaga bunyaga tibagitwara omubuhikire tukamwoleka ebikaijo ebibatwara birugwamu sukari amaizi agasigaramu nigarugwamu spirit amaizi agasigaraho nigarugwamu fertilizer. Omurukiko rw'abahingi b'ebikaijo rubaire aha kishaayi kya Tito Winyi, Max Omuto chairman w'ekigombe ky'abahingi yagizire ngu kampuni zimumanyise kubayikirize okukuratira ekiragiro kya President Museveni. Tugenda kumuhakaruru habwokuba turabize ebintu byaitu hati 5% bwekuberugireho tugenda kubanja sente za sako tugenda kubanja tractor zaitu. Council eyabalimi twino okugumizibwa ngo abalimi boona abakutunda ebikaijo hati tubakubasara 5% habo kuba twakera byaho te council kandi twahandikira buli kole lya sukali ndirekera okudakutinga 5%. Ekishemiza abahingi ababaire nibenda kutaaka esharingo niko kusiima President Yoweri Kaguta Museveni. Baitu kusiima President Museveni byekirize kusayininga biru egyo naito twakoma council yaitu ekutukikirira kurugira kimu hansi kamulimi wa hansi. Sima President Museveni of course na government ya Uganda yona abokuba nerumirirwa omuntu wa hansi kandi netumanya nk'abahingi b'ebikaijo okuba netutungaho omusoro mwingi. Tugambireho n'aba kampani ya Hima Sugar Limited konka batekereze kurebekera kamera zaitu batamize kubarekeiraho okushara % 5 agagasha kwa gadasaba abwatayari west.